Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Üüredici, terbiedici insan, angısı evlat boylarımıza ana dilinä sevdirer, halkın adetlerinä üüreder, getirer onnarı büük yaşamaya. Uşaklara her günü masallı savaşêr yapmaa. Bu insannarın zaametinnän uşakların dünnesi büüyer. Kızçaazların hem çocukların havezi sabaalendän uşak başçasına gitmää baalı terbiedicinin profesionalınnan hem insannııylan. Mariana Keleş, Tomay küüyün uşak başçasının terbiedicisi, üüredicisi büün studiyamızda. Sabaanız hayırlı olsun, Mariana. Sabaa hayır olsun. Nasılsınız? İyiyim. Hoş geldiniz studiyamıza. Hoş bulduk. Büük havezlän sizi teklif ettim. İsteerim işideyim, nasıl siz teklif edersiniz, nasıl siz karşılêêrsınız uşakları, onnar da sizi nasıl karşılêêr her sabaa. Her sabaa biz sabaalän gideriz uşak başçasına havezlän, var nicä sölemää, havezlän, neçin deyni bu iş, bu çalışmak bana deyni sevgili. Onuştan havezlän giderim işä, uşak başçasına. Uşaklar karşılêêrlar bizi, onnar duyêrsın, ani onnar bizi sever, neçin deyni karşı geldiindä sarmaşêrlar bizä artık. Ne tatlı. Selemneşeriz, sabaa hayır olsun. Yapêrız onnarlan gimnastika sabaalän rejim momentlarında. Şen hem dä faydalı buluşêrız uşaklarlan, sabaalendän taa çekettireriz bizim rejim momentlarımızı. İ günün bitkisinä kadar hep bölecä gider. Sizä deyni. Herbir rejim momentlarında biz uşaklarlan buluşêrız. Her zaman bulunêrız bir erdä barabar. Sizä deyni terbiya etmää uşakları küüdä ne kadar önemli, ne kadar lääzımnı, ne kadar zor mu, kolay mı? Var nicä deyim, ani zor. Neçin deyni alacam gagauz dilin tarafından. Neçin deyni uşaklar gagauz dilindä lafetmeerlär, lafederlär rus dilindä aylelerindä. Onuştan bu taraftan bizä zor biraz onnarı terbiya etmää. Çekettiynän hazırlanmaa bir yortuya biz lafları üüreneriz bukva-bukva. Ki onnar dooru intonaţiya sölesinnär, dooru bukvaları sölesinnär. Neçin deyni gagauz dili biraz kolay diil. Orada çok bukvalar var, angıları zor sölemää. Uşakların dilleri dolaşêr biraz söleyincä lafları. Bilersiniz, dediniz, kolay diil. Kolay diil o insannara, kim evdä lafetmeer gagauzça. Evdä, aylelerdä insan çalışarsın da, lafedärsin dä uşaklarınnan duumasından, ozaman sanêrım ki, herkezinä kolay olacek, ama bu problema var bizdä. Onu savaşêrız biz çözmää, sizin dä hatırınızlan çözüler bu soruşlar. Sanêrım ki, ileriyä dooru da taa da ii olacek. Her, deyecez, yılda iki seret yapêr toplantı analarlan, bobalarlan. Da her zaman biz çaarêrız anaları, bobaları lafetsinnär gagauzça uşaklarlan aylelerindä. Orada uşak başçasında ölä dä söleerlär, lääzım, lääzım lafedelim. Ama taa çıktıynan uşak başçasının kapularından hemen çekederlär lafetmää rus dilindä. Bir ana bana deer, biz kendimiz dä lafedämeeriz dooru gagauz dilindä. Da bir soruş sorayım, rus dilindä dooru mu lafedersin, ölä baktıynan, islää düşündüynän. Onuştan nicä bilersin, ölä lafet. Makar o kadar uşak bilsin, işitsin te o dili, işitsin o lafları anasından, boşuna demeerlär, ani o ana dili. Da. Neçin deyni o çekiler anadan, o işitti anasından, o gider ötää dooru da. Nicä lääzım gitsin. A sokaktan aşı işider, o uje diil ölä diil. Dooru, makar bölä laflar, ani ekmek, su, anacım, çok, çok, çok lafları, ani kullanêrsın evdä, ölä yalpak lafları, ölä, hiç zor diil dä. Götür, getir, yap, süpür, getir süpürgeyi, getir küreceyi, süpür dolmayı, süpür kapuyu üstünü, makar o kadar laf uşaklar bilsin, onnarı annasın. Ama açan onnar onu da bilmeerlär. Zor. Nasıl acaba taa var, nasıl çözmää bu soruşu, nasıl acaba taa çalışmaa da bu iş ölä ileriyä dooru gitsin, ani ilerlesin ana dilimiz. Çünkü o kadar da siz çok zaamet koyêrsınız uşak başçalarında, okullarda, kasabalarımızda yortular geçiriler, üüsek uurda, adetlerimizi göstereriz insannara, musaafirlerä. Ama evdä aylelär esaba alsınnar, ne acaba lääzım yapmaa taa? Savaşêrız, deyecez, ne üüreneriz bir zanaatlarda. Bizdä var Viberda grupalar, yollêêrız orayı, deyecez, eni lafları, lafetmäk modellerini, dialogları, ne lääzım uşaklar tutsunnar aklında. Onnarı yollêêrız grupalara, ani analar tekrarlasınnar evdä dä uşaklan barabar. Ani terbiye etmää sevgiyi ayledän dä. Ama bilmeerim, biraz zorca olêr bu iş. Şükür, ani hepsicii yaklaşmêêr bu işä bütün ürektän. Demeyecäm, ani hiçbirisi tekrarlamêêr evdä. Birazı yapêr. Deyecez, alêr esaba, ne biz yollêêrız, nicä üüredici. Ama genä dä hepsi yapmêêr. Ölä düşünerlär, ani geçecek, ama nasıl da geçecek, açan uşak başçasından okula adımnêêr, sora ilerleer. Ana dili lääzım olsun, devletin dili dä lääzım olsun aklımızda, fikirimizdä, lääzım onu üürenelim, bilelim. Dooru, dooru. Bän sayêrım ki, insan, angısı bilmeer dilini, onun yok soyu. Dooru. Ölä sayêrım. Gidecän, deyecez, başka devletä, sana soraceklar, sän kimsin? Deyecäm, bän gagauz. Sölä bişey, bir laf gagauz dilindä. Bän bilmeerim, ne söleyim. Neyä geler bu? Bän bunu annamêêrım. Terbiedicilerin hatırınnan, hem ölä, deyecäm, istediklerinnän dä, hem dä havezinnän dä çok gözäl yortular geçirilerlär uşak başçalarında. Biz sıkça gideriz, göreriz, nasıl olêr, nasıl geçiriler, nasıl, ne kadar kuvet koyêrsınız, ani bu olaylar, gözäl olaylar, yortular olsunnar ölä, ani meraklandırsınnar diil sade uşakları, anaları, bobaları, ama herkezini, musaafirleri, kim geler, ani herkezi, kim görer, makar birazdan, ani uşak yaklaşmış adetä, tanışmış onunnan. Bilerim, ani güzün çok-çok yortularımız var. Bilerim, ani yortuları geçirdiniz, Kasım yortusunu da, başka yortuları da. Açıklayın, nasıl oldu, nasıl geçirdiniz, nesoy programalar oldu, kim katıldı? Biz şindi kasım ayın 6-sında geçirdik ki bizim uşak başçasında bir festival Kasım yortusuna karşı. Şen dernek, ölä adını koyduk onun. Gözäl. Teklif ettik musaafir pay alsınnar bizim festivaldä Beşgöz küüyündän uşak başçasından uşakları, Güneşçik, hem Haydar küüyündän Papatya uşak başçasından uşakları teklif ettik, pay alsınnar. Söleyim dooru, hazırlandık çok. Çekettik hazırlanmaa taa bir ay ileri. Neçin deyni zor, dil tarafından zor. Bizdän ne lääzım, biz onu koyêrız, bütün kuvedini, bütün canını koyêrsın. Ama sţenariy kurmaa, nomerleri kurmaa, uşakları doorutmaa, üüretmää oynasınnar, üüretmää sţenka, üüretmää oyun koysunnar. Oldu bizdä birkaç nomer. Biz onnarı koyduk, nicä sayfa adlarını koyduk. Onnarı hepsicini düzmää, hepsi uşaklarını art-arda bilsinnär, tutsunnar aklında, kim kimin ardında lafını söleer, oya zor, zor iş olêr. Ama bän var nicä söleyim, ani bizim festival geçti üüsek uurda. Hepsi beendi. Metedeyim biraz kendimizi. Metetmää dä, annatmaa, göstermää, ani olêr, ani herbir zorluun var kolaylıı, var gözäl çıkışları hem başarılı. Çalıştıynan çıkêrsın gözäl çıkışlara da. Dooru. Yapmadıynan bişey, bişey olmêêr. Zor, ama savaştıynan olêr. Bizim var videolarımız, isteerim teklif etmää, bakalım birliktä yortunun bir paycazını da sora dönecez genä konuşmamıza. Hadi bakalım. Davut prieden, marş imi! Zaman hayır olsun, dostlar! Zaman hayır olsun, musaafirlär! Şindi yortlaşmak geç vakıt, sizi karşılêêr komanda Kardaşlık. Aha, karşılayacez sizi. Bän büün gelmedim uşak başçasına. Neçin? Mamu dedi, gidecän, gidecän. Bän uyumaa isteerim. Ama bän havezkän girdim. Neçin? Bana dadılar kostüm getirecekler. Ya bakın, ne gözäl. Bän dä büün pek zorlan geldim. Neçin? Boba dadı beni çoban almaa, ama Kurtuka bilecek beni sürüdä. Bän bizim uşak başçasını pek beenerim. Her gün dä gelerim. Biz dä beeneriz bizim evimizi. Sabaa başçaya rüzgär gibi kaçêrım. Burada en gözäl saklan, dooru söleerim. Bän aşırı oynêêrım, hem dä hep bunda yaparım. Hep hızlı günüm geçer, ama da işä giderim. Bän resimneerim, hem renkleerim. Neredä boş er bulêrım, lääzımsa duvarları boyamaa, çaarın beni yardıma. Başçada çok dost buldu, onnarsa yaşamak da gözäl oldu. Bän şakacı, hepsini güldürerim. Şakasız yaşamak olmaz, bunu bilerim. Bän sportçu hem bän kavi, enecäm hepsini. Ha bakalım. Bän tertip severim, hem temizlik yaparım, oyuncakları düzen gibi dizerim. Bän üürekli, hepsinä yardım ederim. Başçada bana kolay, hersi gözäl dolay. Bizim başçamız, bizim evimiz, gülüşeriz, şakalaşêrız, sevineriz biz. Bu evcääz bizi toplêêr, her sabaa da karşılêêr. Üüredicilär güler, sevgiyi bizä dadêr. Biz oynêêrız hem çalêrız. Lafları üüreneriz, sıklıklan tanışêrız. Ey, musaafirlär! Hoş geldiniz, beki biz dost olacez. Biz sizin arkadaşlar. Bir dä bir kuracıklar. Biz onu sölämeyecez. Ama şindi çalacez. Gözäl uşaklar lafederlär gagauz dilindä, annêêrım, ani zorca, ama hep kadar siz sevdirersiniz ana dilimizi bilsinnär uşaklar, adetlerimizi dä. Bilerim, ani taa gözäl nomerlär dä hazırladınız, maasuz gagauzların adetlerinnän baalı, isteerim açıklayasınız onnarı. Biz festivalda kurduk dört sayfa, dört nomer deyecez. Kendi kendini tanıştırmak. Kendi başımıza açtık taa bir nomer, deyecez, türkü instsenirovka. Hem dä bir sayfa oldu, oyun, halk oyunnarı, hem dä sţenka. Ani uşak bir dramatizaţiya gibi, Kasıma karşı. Türkü instsenirovkaylan pek çok düşündük. Ne biz kuralım, ne biz koyalım sţenaya. Neçin deyni, deerim, açtık kendi kendimizä iş. Zor bulmaa ölä bir hem yaklaşsın uşakların da yaşına, ani uydurmaa, ani onnar da yapabilsinnär o instsenirovkayı, hem bizä dä olsun kolay, da biz ayırdık bir türkü, hadi, ha oynayalım. Ha gidelim düünä karşı. Düünä karşı. Ölä bir kısacık bir mini sţenkacık oldu. Nicä gelini düzerlär, nicä uşaklar türkücük çalêrlar, oynêêrlar. Oldu gözäl. Çıkış oldu islää. Brakacez, ne oldu geerdä, onu braktıynan çıkış oldu islää. Geerdä kalêr zorluklar, geerdä kalêr, ölä deyecäm, repetiţiyalar, açan üüredersin, koyêrsın uşaa rolleri, ama annêêrım, ani elbetki annattınız da bu instsenirovkanın maanasını. Annattık, uşakların haberi var, ne onnar göstererlär, annattık, ne o çotra, iki çocuk çıkêrlar düünün önündä, oynêêrlar çotralarlan, uşaklar sorêrlar bizä, bu ne? Biz söleeriz, bu çotra, bu çotraylan gidärdilär ileri düünä çaarmaa, diil sade düünä, başka sıralara da çaarardılar çotraylan. Adetçä. Adetçä ölä, uşaklar şaştılar, onnar bilmeerlär, ne o çotra. Giydirdik kalpakları, düzdük gelini, uşaklar havezlendilär, neçin deyni diil zaten bir türkü çalsın, ama oldu öncä bir süjet. Bir süjet, nicä bir küçük spektakl. Nicä bir spektakl oldu. Uşaklar da havezlendi. Hem oynamaa, muzıka da diişildi orada. Bir ilktän çeketti bizim bu şen türkümüz, sora oldu, gelini düzärkän oldu taa yavaş melodiya. Orada sade kızlar oynadılar. Havezlendi uşaklar, beendilär. Ne kadar havezlendi uşaklar, biz dä şindi bakalım havezlendirmää bizim dä siiredicilerimizi, bakalım da dönecez genä. Mayıl oldum bu gözäl süjetä, bu gözäl spektaklä, ölä deyecäm. Çok-çok işlär orada olmuş, çok uşak ta katılmış, yardımcılarınız da vardı? Vardı, yardımcı da vardı. Var deyim, ani bütün uşak başçası hazırlandı bu festivala. Neçin deyni o diil bir kişi işi. Yardımsız olmêêr. Dooru. Hem dä gözäl, ani ayırêrsınız bir adetin maanasını da açıklêêrsınız onu ölä doludan. Çünkü saklı diil, ani bekim çoyu gençlär dä bilmeerlär bu adetleri. Ama siz maasuz küçük yaştan uşaklara gösterersiniz, açıklêêrsınız, hem dä onnara rolleri verersiniz. O şindi biler uşak, ani bän dä gelin oldum, bana da ölä val koydular, bana da ölä çapin düüdülär, oynadık, çotrayı elimizdä tuttuk. Bu da çok, çok önemli. Herbir moment bizim adetlerimizlän baalı, uşakların cannarında kalacek sizin hatırınızlan. Savaşêrız, ne var kuvedimizdä, savaşêrız uşaklara. Ne biz bileriz, onnara geçirmää, onnar da kapsınnar, tutsunnar aklında da ötää dooru annatsınnar kendi uşaklarına. Dooru. Nasıl taa yapmaa ölä, ani sevdirmää uşaklara derslerinizi, ani başka da temalarlan baalı? Çünkü uşakları siz hazırlêêrsınız okula, soracım da onnar sizdän ayırılêrlar. Bu kadar yıl uşaklarlan çalıştıynan, sora zor onnarlan ayırılmaa. Açan etişersin te o momentä, biz hazırlık grupasının bitkisinä kadar uşaklar uje çok işlär biler, çok işlär becerer, uşaklarlan zor ayırılmaa. Ama, nicä deerlär, uşak başçasında kim çalışêr, onnar herzaman genç. Bu uşaklıı geçireriz, kablederiz başka uşak, çekederiz enidän, enidän hep o dersleri, hep o, deyecez, maanaları annatmaa uşaklara. Nicä biz geçireriz zanaatlarımızı, zanaatlara biz hazırlanêrız, var nicä deyim, ani derindän. Neçin deyni iki kuru ellän yok nicä gitmää zanaata. Lääzım olsun didaktika materialı, kartoçkalar, panolar, fişalar, individual, büük pano lääzım olsun, resimni kartoçkalar temaya görä, ki şindiki uşaklar pek giperaktiv. Onnar hiçbir erindä duramêêrlar. 5 minut durdu, o başlêêr kurt gibi eşinmää. Ona nasıl onnarı durgudêrsınız? Nasıl onnarı ölä, ani, чтобы сосредоточился ребёнок, ani bölä, ani uşak görsün, ani bu, şindi bu momentä lääzım açıklamaa. Bizdä bir zanaatta var nicä olsun birkaç didaktik oyunu, bir zanaat, deyecez te, o 20-25 minutta birkaç didaktik oyunu, birkaç sınış, fizaralık, selemneşmäk, tekrarlamak geçti zanaattan. Onuştan onnarı tutmaa deyni erindä, deyecez, onun bakışını, onun atentliini tutmaa zanaatta lääzım herzaman diişiklik olsun onnara deyni. Bir didaktik oyunu, bir sınış. Kaç uşak grupanızda var? Herbir grupada başka-başka, ama ölä 20-nin dolayında uşak. Herbir grupada var 20-nin dolayında. Onnara lääzım ölä, ani kuvet tä olsun herkezinä, açan görersin, onnar başlêêr eşinmää, başlêêrlar dürtülmää. Moment hemen diiştireriz, kaldırêrız onnarı, yapêrız fizaralık ya da diiştireriz oyunu. Bän deyim, beki düşündüm, ani bän bu didaktik oyunu yapacam biraz taa sora. Açan görerim, ani onnar başlêêr eşinmää, darsêrlar, bän onu kaldırêrım. Taa ileri diiştirerim. Kimsey bilmeyincä bän istärdim onu yapmaa, onuştan olêr ölä. Metodikalar var, ama herkezin, sanêrım ki, var kendi dä ölä metodikası, ölä prinţipleri, bekim diil prinţip tä, ama ölä maanaları, neredä uşak kaybetmesin interesini, ama ölä barabar olsun terbiediciylän. Da, dooru, uşaan atentliini, meraklığını, havezini tutmaa deyni bütün zanaatta üüredici dä durêr nicä soldat. Hazır. Hazır herzaman. Ki gözlär dä var her tarafta. Onu da görmää, bunu da görmää, 20 uşak önündä, onnarı hepsini lääzım tutmaa göz önündä, hepsicini lääzım meraklandırmaa zanaatta. Neçin deyni uşaklar hepsi başkalanêrlar biri-birindän. Birisi atent sesleer, bakêr taa gözünä, taa aazına, ne sän söleyecän. A öbürü aldanêr. Ama var ölä uşaklar, angıları deyecez, o bakmêêr bana. Ama bän sorduunnan o cuvap eder. Neçin onun kulakları kasnık bendä. O sesleer, ama gözleri diil bendä. Ölä uşak ta var. Siz herkezinä anatarcık bulêrsınız, herkezinä. Savaşêrız, ölä bizim işimiz. Başka türlü uşak başçasında yok nicä. Hem sevgi. Uşakları baarêrız da, ama açan sevinmää dä lääzım. Açan zanaat biter dä uşaklar saalıcak dediynän gelerlär, sarmaşêrlar. Bän bilerim, ani benim zanaatım geçti nicä lääzım, üüsek uurda. Hem onnar, bän birazcık ta sesimi kaldırdıysam, küsmedilär bana. Sanêrım ki, ölä dä kaldırmêêrsınız, nasıl evdä kendi uşaklarınıza, bekim, ölä bir laf söleersiniz, ölä dä kendi uşaklara kimi terbiye edersiniz. Sevgili zanaatınızı nasıl acaba ayırdınız, ani terbiyedici olasınız? Benim terbiyediciyä etişincä uzun yolum. Annadınız. Biz biraz bileriz, ama sizdän olsun cuvap. İlktän bän istärdim üürenmää terzikä. Ama benim anam deyecez, o da dikärdi evdä. Da dedi, sän git bir başka zanaat al kendinä, dikmää üürenecän evdä. Benim yanım, sora üürenecän. İi, sesledim bän, naşey yapmaa. Da gittim, istedim olmaa sora aktör. Bunu bilärdim. Bunu istärdim üürenmää. Bän geçtim konkursu. Biz sekiz kişi vardık, ama üç kişi sade geçti konkursu. Jekova Ekaterina Jekova, o kabletti bizdä ekzameni. Bän geçtim konkursu, ama sade üç kişiydik deyni, grupa açmadılar. Da bizä ölä teklif ettilär. İli ya olacınız jurnalistika grupasında vardı er, hem dä üüredici. Da düşündüm, gittim bän bir afta üürendim jurnalistta Komrat devlet universitetindä. Da düşündüm, ani diil bana deyni. Da geçtim üüredici grupasına bir afta sora, ama saa-selem, saalıklan, deyecez, üüsek uurda notalarlan da bän başardım üüredicilik zanaatını. Da hiç diilim pişman, neçin deyni bu zanaatta bän terzi dä, reportör dä, aktör dä, aktör dä, rejissör dä. Ölä annadım, çünkü siz koyêrsınız bu yortuları, yortuların programalarını, sţenariylerini siz taa çok yazêrsınız. Ölä bana sizin önderciniz söledi. Söledi, ani, ölä açıklayacam, çok talantlısınız, ani angı zanaata da katılmayasınız, sizin elinizdän geçer, kostümnarı da dikersiniz, ölä bilerim. Dooru mu? Dooru. Nasıl vakıt etişer, ani bu işleri dä yapmaa, ani o kadar büük haves tä var canınızda, ani uşaklar da diil sade üürensinnär mi bir şiir, okusunnar mı bir şiir, türkü mü çalsınnar, oyun mu oynasınnar, ama taa giyimli dä gözäl olsunnar. Söleyim, var nicä bir laflan, açan var haves, hem açan var sevgi, vakıt ta bulunêr, haves tä kaybelmeer. Ne kadar gözäl, ne kadar çalışmalarınız başarılı, hem dä büük sevgidän olêr büük işlär, ölä deerlär. Ölä. Sevmediynän, açan zoruna yapêrsın, o ölä dä olêr, ölä dä iş olêr zorlan. Koyduun bütün kuvedini, bütün canını, bütün üreeni, ölä gözäl, üüsek uurda da olêr hepsi başarılar. Ölä açıktan annadêrsınız kendi sevgili zanaatınız için, ölä gözäl annadêrsınız, ani uşaklar da havezlän gelerlär, ani üüredersiniz, ani savaşêrsınız, ölä deyecez, ani boncucak-boncucak toplamaa bizim adetlerimizi dä uşaklara da sevdirmää onnarı. Ama ilham neredän alêrsınız acaba? Olmalı evdän, kendi uşaklarımdan, aylemdän, deyecez, dayak, destek var ayledän, adamdan, kocamdan, uşaklardan. Hepsicii yardım eder. Açan kimsey köstek koymêêr, ozaman gider hep işin dä ileri. Ölä geeri çekän varkana, sän dä çekersin kendini geeri. Bu dooru. Açan halizdän ayledä dä var yardım, ozaman havezlän dä işä dä gidersin, evä dä gelersin havezlän. Taa da bir şeylär yapmaa hem evdä, hem dä işä. Çünkü orada bekleer uşaklar, analar, bobalar. Dooru. Uşaklar, evdä dä uşaklar bekleer. Onnar da isteer, mama olsun yanında, uşak başçasında da uşaklar bekleer. O da işin, ona da, deyecez, koydun canını, emin oldun, ani sän başa çıkaracan, ne koydun neetinä, onuştan diil lääzım dönmää yoldan bir tarafa. Gideriz düz yolca. Nicä Allah verdi, ölä işleeriz. Uşaklarınıza eter mi ölä Sevgi, can sıcaklıı, kıskanmêêrlar mı sizi başka uşakları? Kendi uşaklarım mı? Elbetki. Bilmeerim, bana aalaşmadılar, taa demedilär, mamu, sän etişmeersin bizä. Bän şindi işlerim dä iştä 5-ä, sora gelerim evä, onnar da okuldan gelincä tam kam-kam bilecä geleriz. Nända uroklara yardım ederim onnara, uroklarını yapmaa, imää yapmaa, deyecez, herbirindä ev işi. Ama taa ileri vardı bendä bir başka iş tä, bän biraz taa geç gelärdim evä. Te ozaman olardı biraz, nicä deyim, etişmeer, uşaklar, deyecez, telefon açardılar da, mamu, sän neredäysin, nezaman gelecän evä, biz isteeriz imää, biz özledik. Te ozaman bän dedim, kendimä ölä dedim, ani herbir, hepsi paraları kazanamayacan. Onuştan lääzım kaybetmemää, kaçırmamaa te bu momenti, nezaman uşaklara bän lääzım. Geçtiinä vakıt, açan onnar büüyeceklär artık, ozaman uje hep lääzım mamu, mamu her kerä lääzım. Ama uşaklar sınaşêr mamusuz. Büüyerlär. Bulmaa ucunu. Çünkü büüyerlär. Büüyerlär da sınaşêrlar yaşamaa mamusuz. Ölä, ölä dä olêr. Büüdükçä uşaklar, bän kendimdän dä alêrım. Olêr kendi aylän, olêr başka, deyecez, meraklanêrsın başka işlän. Hep mamun aklında herzaman. Ama biraz taa uzaktan olêr. Açan uşaklar fırlêêrlar evdän, ana, deyecez, ana evindän fırlêêrlar, ozaman onnar biraz uzaklaşêrlar analardan, bobalardan da. Onuştan savaşêrız şindi onnar buradaykana, bizim yanımızdayka, bizim kanatların altındaykana, ozaman onnara bütün sevgi, bütün yalpaklıı uşaklara vermää. Siz dä ana erinizdän, Beşalma küüyünüzdän ayırıldınız, ölä deyecäm, ana evinizdän evlendiniz Tomay küüyünä. Evdä adetlerinizi, elbetki, bakardınız, adetlerinizi. Onnar yardım ederlär mi sizä bu bilgilär, angıları aylenizdä kablettiniz, ani küüdä taa büük yaştansınız, ölä mi? Küüdä, sanêrım ki, o yıllar taa da ii bakardılar yortularımızı, taa da geliştirärdi onnarı. Şindi dä sanêrım ki, bu bilgilär sizä yardım edärdilär mi çalışmalarınızda? Yardım ederlär. Neçin deyni biz savaşêrız, ne bizä üürettilär, ne bizä verdi bizim analarımız, bobalarımız. Biz dä savaşêrız kendi uşaklarımıza geçirmää. Neçin deyni unudulmasın bizim adetlär, bizim tradiţiyalar, bizim yortularımız. Herbir zaman, deyecez, Eni yıl yortuları, Kasım yortusu, Paskellä yortuları, onnarın herbirin var kendi özellii, kendi gözellii, herbir yortun var. Da hepsicini tutmaa aklında, hepsicini etiştirmää te uşaa, ki o da bilsin. Şindiki yaşamak biraz tölä hızlı oldu da nezamansa biz kaçırêrız nesoysa momentleri, ama evdä, deyecez, ayledä lääzım koyulsun bu temel, ani uşak bilsin. Neredä o çıkmasa, açan o ayledä koyulmuş, o başka erdä dä onu bakacek, o onu tutacek bu yortuyu, deyecez, adetçikleri dä hepsicini, nicä gördü anasından, bobasından, nicä gördü aylesindä, ölä dä bakacek. Bän ölä sanêrım. Terbiyedici olarak çalışêrsınız yakın 15 yıl. Elbetki, bu yılların süresindä oldu bekim problemalar da. İsteerim açıklayasınız, ne kadar kolaydı mı, zordu mu ilk baştan çalışmaa, hem nasıl kolay mı, zor şindi çalışmaa? Var nicä söleyim, ani ilktän açan bän girdim, çekettim çalışmaa bu iştä, biraz taa zorcaydı. Çalışmaa uşaklarlan diil dä o kadar zor. Neçin deyni o uşaklar taa islää bilärdilär, 15 yıl geeri uşaklar taa islää lafedärdilär gagauz dilindä. Şindiki uşaklarlan zor dil tarafından. Ama material tarafından şindi taa, metodika tarafından şindi taa kolay. Biz, açıklayacam bunda, hepsi biler, ani Antem programasına görä biz işleeriz. Bu Antem programasında var hepsi. Kiyatlar da, tefterlär dä, kartoçkalar da, büük pano da, kurikulum, gid, metodika, her taraftan var neylän işlemää, sade olsun haves, ani ilerletmää, deyecez, uşakların da bilgilerini, biz dä kendi bilgilerini dä taa üüsek uura kaldırmaa deyni. Bölä zorluklar var nicä deyim. Ani ozaman didaktika materiallar pek yoktu, lääzım da taa çok kendini, deyecez, kompyuterdän bulmaa, bekim aaraştırmaa, kiyatlardan, yanda şindi hepsi hazır var, var elimizdä, sat al da işlä. Genç terbiedicilär geler mi sizä çalışmaa, kollektiviniz için isteerim birazcık açıklayasınız, annadasınız, kim çalışêr sizdä? Gençlär dä var, kolledjdän var bizim şindi, muzıkacımız var eni. Buradan kolledjdän, şindi bu yıl başarmış üürenmesini, geldi bizä. Bizdä yoktu şindiyä kadar, kendimiz savaşardık. Oradan muzıka, buradan lafları basmaa, videoda süündürmää, tutmaa. Universal uzmannarsınız. Yazmaa lafları, durgudardık video, yazardık lafları. Ölä zordu, şindi biraz taa ilerlendi bu uurdan, biraz taa ilerlendi işimiz. Var, çok genç speţialistlär var bizdä. Terbiedici dä var, hem dä muzıka tarafından uzmannar deyecez. Ölä kollektivimiz dostlu. Hepsi biri-birinä yardım eder, var nicä deyim, ani tek kasmada hazırlandık. Ne olsa da bir yortuya çeketmesek hazırlanmaa. Hepsi için var işi, onnar hepsi biler, ne lääzım olsun. Bizim müdürümüz, deyecez, uşak başçasının başı, o da becerikli müdür, becerikli baş, o biler, kimä ne deyecez, ne soy iş vermää, ani proţes olsun faydalı, proţes olsun ii, başarılı. Nicä deerlär, sıncır kopmasın. Sıncır kopmasın, dooru. Ne var nicä söleyim kollektiv için, kollektivimiz islää. Hepsimiz biri-birimizä yardım ederiz. Hepsi biri-biri için, deyecez, переживает. Meraklanêr herkezi, ani ne neetinä koyêrsınız, aslaya çıksın hem başarılı olsun. Ölä. Büün acaba ne söleyeceniz o genç terbiedicilerä, angıları adımnêêrlar uşak başçalarına, angıları düşünerlär baalamaa kendi yaşamasını uşaklarlan? Şindiki genç terbiedicilär dä olsun, deyecez, üüredicilär dä, onnara şindi pek zor. Bän var nicä söleyim, ani onnara zor, neçin deyni pek çok var yazmak bizdä, pek çok, programa biraz diişildi, kurikulum diişildi. Her zaman tölä diişiklik olêr, onnarı hepsini lääzım tutmaa aklında. Tamam, birisinä sınaşêrsın, nasılsa diişiklik olêr. Buna sınaşêrsın, nesä diişiklik olêr. Da te bu gençlerä pek zor bunu kabletmää, neçin deyni ona ölä durêr bir ayak gitmää. Dooru, küüyä siirek geler gençlär, ondan da sorêrım. Küüyä siirek gelerlär, te gelerlär, deyecez, nereyi yollêêrlar, te bu ilk bir-iki rublä vererlär uşaklara, ki onnar duruklansın burada deyni. Onnan da onnarı meraklandırêrlar da, gençlär biraz duruklanêr burada. Ama siirek kalêr işlemää. Siirek kalêr işlemää. Neçin deyni görerlär, ani zor. Halis zor. Diil kolay işlemää uşak başçalarında da, kär okullarda da olsun. Diil kolay, neçin deyni uşaklar şindi biraz başka. Uşaklar arêêrlar taa ii kazanmaa, taa düşünerlär, ani bän, ani burada deyecäm kafa, taa islää gidecäm başka erdä, kazanacam da, alacam o parayı da, hiç olmayacek ne belam, ne dä problema. Var bu da, ama bilerim, ani siz ölä can sıcaklıınızlan kabledersiniz herkezini, kim sizä geler, gençleri halizdän yardımcı olêrsınız onnara. Yardımcı olêrız, biz onnarı dayaklêêrız, destekleriz. Ani düşünmää, lääzımsa yardım, biz yardım edecez, sorun. Biz deyecez, söleyecez, ne lääzım yapmaa, yardım edecez. Uşaklar da naşey yapsın, onnar da lääzım işlesin. İşleerlär, savaşêrlar çalışmaa, savaşêrlar girmää kollektiva. Bän şindi bizim bu eni, deyecez, музыкальный руководитель, o uşak Kongazdan. O geler her sabaa Kongazdan, bän onu pek islää annêêrım. Neçin deyni bän kendim dä nezamansa eni gittim hem yabancı küüyä, hem yabancı insannarın arasına. Onu pek islää annêêrım. Onuştan savaşêrız dayak, destek olmaa, hep bir taraftan haycalatmaa, yardım etmää uşaklara. Ani kolektiviniz çok ölä birliktä, ölä bir büük komanda gibi çalışêr, ölä herzaman bir yortuda mı, bir festivaldä mi, bir açık derstä mi tutturêrsınız biri-birlerinizi. Onnara acaba kolektivinizä ne söleyeceniz, nelär ölä nasaat vereceniz, ölä duygularınızı açacanız kolektivinizä? Nasaat ne var nicä vereyim? Var nicä deyim sade, ani büük saa ol, ani kolektiv insannar, onnar hepsi annayan, hepsicii hemen kayıl brakmaa başka işin, kendi işin, deyecez, angısı için o hergün geler işä, brakmaa o işini dä yardım etmää. Saa olsunnar, ani herzaman bir seret tä demedilär, benim var işim, bän şindi yapamayacam bunu. Ne işin dä biz yaklaştık, herzaman onnar yardım ederlär. Var nicä deyim, ani saa olsunnar da, her kerä bölä ii ürekli olsunnar hem yardımcı. Biz dä sizä şükür ederiz. Saa olasınız, ani geldiniz bu sabaa vakıdında bizä, GRT kanalına. Ölä deyecäm, saa olunuz kendi can sıcaklıınız için, kendi sevginiz için, sevgili zanaatınıza. Terbiedici olmaa, bu çok, gerçektän çok zor hem çok önemli. Bilersin, ani uşaklar evin şennii, uşaklar dünneyin gelecää. Sizin elinizdä uşaklar. Şükür ederiz sizi zanaatınız için. İleriyä dooru çalışasınız. Nasıl çalışêrsınız şindi kolektivinizlän, ölä dä ileriyä dooru terbiedäsiniz bizim uşaklarımızı, Gagauziyanın geleceeni. Saa olun. Saa olun. Saygılı siircilär, studiyamıza büün geldi Mariana Keliş, Tomay küüyündän terbiedici, üüredici. Saa olun.